Norbert Hurt, kuidas kommenteerite kaotust Põlva Lootusele 3-1? Ma vaatan tabeli seis, väga kurb seis, et mängisime kehvasti. Mis andis tundes? Mis oli puudu? Vastane oli küll agressiivne, lõhkus meie mängu päris hästi ja ei suutnud esine poole väga hästi palju hoida. Teine poole ajaks olime natuke parem mängu käima, aga endiselt jäime nagu ees lahenduste kätte, et ei suutnud seda viimast ära teha. Et lõite oma esimese värava tänases mängus, et kas nüüd saab purgil kaane maha? Põhimõtteliselt ma arvan, et edaspidi on vastu väga raske. Selge, aitäh!